Renungan Harian HKBP Selasa 10 April 2020. Sumurung toktong di bagasan ulau ni Tuhan. Torbuk sadarion sada Korin 15 ayat 50 walu. Onpe hamu akadongaku na hinaholongan marsi hohot jalaso uba mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulau ni Tuhani ai di boto hamudo dang magopo halo janmu di bagasan Tuhani. Sumurung toktong di bagasan ulau ni Tuhan. Adong do pandohan ni nabisuk mandok. Kekalahan terjadi bukan ketika dia berusaha lalu gagal, tetapi ketika dia berhenti. Sebab dalam usaha yang kesekian kalinya nanti, di sana dia akan menang dan sukses. Pandohanon nai mandok paboa dang adong halakna sukses walau so adong usaha ketekunan dohot kerja keras. Ayah ka pendemuna terkenal songon si Thomas Alva Edison pe molope berhasil alani ketekunan dohot kerja keras doi. Persoalanna dang saya sudah halak olo tekun kerja keras berprinsip pantang menyerah. Jala ternyata dang Holandi aka dunia bisnis merlaku prinsip si songoni alai dohot do di ngolu Kristianon. Ai ruasna adong di huria Korin hati hai naneng dililuhon aka parpoda haliluondo. Gabe soporsia nasida di haheon ni daging jala ragu nasida paboa na tutu hehe Tuhan Yesus yang namate. Alani di payengot apostel Paulus manasida paboa tutu si tutu do Yesus hehe sian namate. Jala haheonai makorhon hamonangan tu sude halak na porsea. Alani di payengot mamuse asadang jadi habiaran hamatean. Buasa alanunga di kalohon Yesus hamatean. Monang ibana maralohon hamatean. Nunga tarbodut hamatean. Nunga soluk hamonangan jo hamatean. Di dia hamonangan mi jo hamatean. Di dia sorot mi. Ayat 54 saat ayat 55. Haheheoni Yesus mangalehon semangat dohot pakirimon. Dibaheni ala Kristen ikon boi masih hohot jala so muba-uba. Dang murah-murah menyerah, apalagi mandele manang putus asa. Mana AHP hamaolon, tantangan, persoalan, parukilon, dohot aka parpoda haliluan, dang boi membahin muba seperti otak. Ikon terus do hita maju mengasahon Tuhani, ay mono di bagasan Tuhani hita, dan magopo halo jot tayu. Murung madi ulangi Tuhan. Amin. Sian buku si jahawan si kendok ari di HKBP buku pajanok kamu matu debata.